Perkins. Gudden Owend, Miss Catherine. Wat däerf ech Iech zerwéieren, Miss? Jo, ee Martini fann ech gléck. Geréiert, net gerëselt. Merci. Huelt Iech roueg Plaz, ech wäert mech direkt drëm këmmeren. Ech hu mech nach net dru gewinnt, dass mir ewell e Butler hunn. Ech si jo eréischt säit zwou Wochen hei am Dingscht, mee Dir wäert gesinn, dass Dir Iech nawell ganz séier u meng Presenz wäert gewinnen. Net emol wéi mäi Papp Ambassadeur zu Washington war, huet keen, ausser der Famill natierlech, bei eis am Haus gelieft. Ech si mer sécher, dass mer ganz gutt wäerte mateneen auskommen. Sot mol, wéi ass dat eigentlech als Butler? Pardon? Geet Iech net op d'Nerve permanent an engem friemen Haus ze liewen? Kengeswees! Wéi der wësst, bewunnen ech meng eegen Zëmmer déi aner Säit vum Gaart iwwer der Garage. Dës Wunneng ass zwar kleng, awer kamoud, obwuel d'Raimlechkeete vu mengem viregten Dingschtherr duerchaus méi geraimeg waren. Wie war dann Äre viregte Boss? Déi lescht 10 Joer huet de Lord Mockridge meng Dingschter an Usproch geholl. An firwat hutt Dir hie verlooss? Hien huet mech verlooss. En ass gestuerwen. Oh, dat deet mer leed. Perkins, hutt Dir vläit mäi Papp gesinn? Seng Exzellenz, den Här Ambassadeur an d'Madame man en Tour duerch de Gaart. Wann Der mech elo wannechgelift wéilt entschëllegen. Een Ament, Här Perkins, et gëtt do eppes, dat ech gär mat Iech besprieche géing. An zwar? Ech weess net, wéi ech et soe soll. D'Saach ass déi heiten. Soe mer mol, wann zum Beispill een hei am Haus wier, kéint Dir dann de Mond halen? Firwat soll ech dann de Mond halen, wann een hei am Haus wier? Wier Der sou gentil an Dir gift Iech eng Grëtz méi prezis ausdrécken? Wéi war dat bei Ärem viregte Boss? Dir mengt de Lord Mockridge? Genee. Hat hie Kanner? Jo. E Meedchen? Jo. Looss mer mol soen, dat Meedchen hätt e Frënd gehat an hien hätt hatt besicht, sou iwwer Nuet. Hätt Dir dat dem Lord Mockridge erzielt? Ech ka mir dës Situatioun nëmme ganz schwéier virstellen. Firwat? Éischtens huet senger Lordschaft seng Duechter déi lescht 10 Joer net méi doheem gewunnt an zweetens ass si Nonn. Oh Gott! Mee da wësst jo awer, wat ech soe wëll. Absolut! An erlaabt mer bei dëser Geleeënheet, Iech meng Positioun hei am Haus z'erklären. Äre Papp, den Här Ambassadeur, ass mäi Patron. Ech sinn awer net säi Spioun. Dir kënnt also mat menger absolutter Diskretioun rechnen. Super! Also kee Wuert zu Dir wësst scho wiem. Kee Wuert zu Dir wësst scho wiem. Wann Der mech elo wéilt entschëllegen, ech hunn nach an der Kichen ze dinn. Hallo Ketty. Hallo Papa. Wëlls de eppes ze drénken? Nee merci, de Perkins huet mech schonn zerwéiert. Ah jo, eise Perkins. Firwat hues du iwwerhaapt ee Butler agestallt? Ech hu kee Butler agestallt. Dat war dem Asselborn säin Ausseministère. Mir wäerte wuel net derlaanscht kommen, an Zukunft hei am Haus och Receptiounen ze ginn. An do wäerten si geduecht hunn, sou en englesche Butler, dat wier de Garant dofir, datt mir déi richteg Saachen zur richteger Zäit géife man. An du muss zouginn, e bësselche Stil bréngt hie jo schonn an d'Haus. Ka sinn. Wou ass d'Mamma? Oh Mamm, Déi trëppelt am Gaart ronderëm a pfleegt hir Téirousen. Déi gëtt iergendwann nach eng Kéier méi englesch wéi d'Queen. Schéngt dir hei ze gefalen? Si bléit esou richteg op. Si huet mir gezielt, si geet dëse Weekend, waart emol, wéi hat se dat ausgedréckt? Op eng Schéinheetsfarm. Ofspecken! Pssst, esou seet een net, och wann et néideg wier, mee da geet e Weekend net duer. An wat méchs du dëse Weekend? Ech? Näischt Besonnesches. Weess de, deng Mamm huet mer gezielt, du géifs bei eng Frëndin goen, an ech hunn net wëlles, de ganze Weekend mam Perkins eleng hei am Haus ze sinn. Ech mengen, ech, ech fueren a Schottland, jo, mat e puer Kollege Golf spillen. Da kommen ech e Sonndeg den Owend erëm. Dat heescht, de ganze Weekend ass keen doheem? Gesäit esou aus, jo. Oh, maja, ech ginn da meng Saache paken an da maan ech mech och ewech. Maja. Perkins, kënnt Dir mol kommen, wann ech gelift? Ech muss mat Iech schwätzen. Perkins, ech misst eppes mat Iech bespriechen. Sir. Ech hu wëlles, dëse Weekend a Schottland ze fuere fir Golf ze spillen. An der Rei. Lo kéint et awer sinn, dass do stënterlech eppes dertëschent kéim. Tatsächlech? Jo, a wann eppes dertëschent kënnt, dat muss jo awer kee wëssen. Net, wann Dir et net wënscht, Sir. Mee eben, ech wënschen et net. Lo ugeholl, et kéim tatsächlech stënterlech eppes dertëschent an ech kéint net fueren, da wier ech jo am Fong hei. A wann dann nach een hei wier, Kéint Dir dann de Mond halen? Firwat soll ech dann de Mond halen, wann nach een hei wier? Wier Der esou gentil an Der géift Iech eng Grëtz méi prezis ausdrécken? Selbstverständlech, Perkins. Waart Dir jee bestuet? Nee. Jo, da kënnt Der net verstoen. Wat net verstoen, Sir? Da kënnt Der net verstoen, dass d'Fraen net verstinn. Net verstoen, dass d'Frae wat net verstinn. Mäi Gott, Perkins, ech weess net, wéi ech Iech dat soe soll. Hei, huele mer mol Äre fréiere Chef. Dir mengt de Lord Mockridge? Genee deen. Also. Géif et Iech eventuell hëllefen, wann ech Iech soen, dass dem Lord Mockridge seng Duechter Nonn ass? Wat gelift? Ech denken, dass mer eis Konversatioun bedeitend ofkierze kënnen, wann ech Iech direkt soen, dass Der mat menger absoluter Diskretioun rechne kënnt. Wierklech? Selbstverständlech. Herrlech. A kee Wuert, Dir wësst schonn zu wiem. Net emol eng Silb. Ass dat alles? Dat ass alles. Merci. Merci, Perkins. Fantastesch! Dir kënnt mat menger absoluter Diskretioun Weess de, Hari, ech si richteg frou, dass den Ausseminister dat Haus hei fir eis fonnt huet. Ech liewe jo ganz gären zu London, mee et ass ëmmer erëm schéin, wann een de Weekend eraus op d'Land komme kann. Jo, an trotzdem ass vun eis de ganze Weekend keen heiheem. So, wéini fiers du? Ech hunn nach gutt Zäit. Virun hallwer siwe brauch ech net op der Gare ze sinn. Soll ech dech ofsetzen, Huesi? Merci Harry, dat ass ganz léif vun der. Awer d'Kätti huet scho gesot, hatt giff mech mat an d'Stad huelen. Ech muss just hei nach eng Vase siche goen. Komm, ech ginn der eng sichen, Hieschen. Merci, mäin Engel. Wéini fiers du eigentlech? Ech hu wëlles, wann ech bis weess, dass du an d'Kätti gutt fortkomm sidd, a Schottland ze fueren, fir Golf ze spillen. An du kënns bestëmmt net virum Sonnden zréck? Ganz bestëmmt net. A wéini kënns du erëm? Dat weess ech nach net. Dat hänkt ganz dovun erof, wéini dass se eis entloosse wäerten. Wahrscheinlech eréischt am spéiden Nomëtten. Ob d'Kätti sech mat sengem neie Frënd treffe wäert? A kënnt esou lues an en Alter, wou ee sech bestueden an en Nascht baue soll. Domadder léis du och all Problem. Wann s du eng Kéier dem Poopst begéins, da wäers du deem och virschloen, sech en Nascht ze bauen an sech ze bestueden. D'Kätti ass esou al wéi ech, wéi mär eis bestuet haten. A säi leschte Frënd, dee war esou léif. Ech hu fest dru gegleeft, dass dat dee richtege wier. Dee war vill ze jonk an ze naiv. E war just e bësse schei, awer ganz anstänneg. An dat huet mer besonnesch gutt un em gefall. Anstänneg? Mä dat ass d'Ënnerdreiwung vum Joerhonnert. Wann deen Typ jee eng Kéier e Meedche plakeg gesinn huet, da war et am Biologiesbuch. Dee wäert sech nach ferm wonneren, wann deen eng Kéier eng plakeg Fra gesäit a gesäit, dass se net beschrëft ass. Ma 't ass dach wouer! Mengs de, ech kéint de Perkins froen, dass en eis fir e Sonnden Owend e kale Plat preparéiert? Nerv de Perkins net ze vill. Du weess genau, dass heen déi Plaz bei eis hei nëmmen ugeholl huet ënnert der Bedingung, dass mir nach géifen en Dingschtmeedchen astellen. E kann dach onméiglech iwwerfuerdert sinn. Mir hunn nach net eng eenzeg Receptioun an deem Haus hei ginn. Iwwregens, bei der nächstbeschter Geleegenheet misste mer eis Noperen invitéieren. Elo si mir schonn zwou Wochen hei a mir hunn eis nach net virgestallt. Hues du se scho kennegeléiert? Ech? Wien? Wisou? Eis Noper, mäin Engel. Oh, ganz flüchteg, déi Damm vun niewendrun. An, wéi ass se dann? Fantastesch, grouss, also, oh, ech wollt soen, ech fannen et, jo, groussaarteg, wéivill fantastesch vill Hobbyen si huet an Sport dreift. Si geet lafen, schwammen, reiden an si spillt och Golf. Ech verstinn. A wéi heescht se dann? Marion. Also, si huet gesot, war emol Miss Marion Murdoch. Murdoch, genau, Murdoch, sou sot se. Den nächste Weekend musse mer dann eis Flichten erleedegen. Deng Hiemer an deng Ënnerwäsch hunn ech der op däi Bett geluecht. Da ginn ech meng Wallis paken, Huesi. Perkins! Madame! Perkins, ech hätt eppes mat Iech ze beschwätzen. Madame! Ja, et ass net esou einfach. Ech, ech weess net, wéi ech dat richteg ausdrécke soll. Géif et Iech eventuell hëllefen, wann ech Iech soen, dass dem Lord Mockridge seng Duechter Nonn ass? Ech si bestuet, wat d'Fraen net verstinn, Dir mat menger absoluter Diskretioun rechne kënnt an ech kee Wuert wäert soen zu Dir wësst scho wiem. Jo, Dir sidd wuel dat, wat een ënnert engem exzentreschen Englänner versteet. Kengeswees, ech komme just gäre séier op de Punkt vun der Saach. Bass de souwäit? Jo, ech muss just mäi Reeskuerf nach siche goen. Madame, erlaabt, dass ech dat fir Sie erleedegen? Ketty, du solls och eng Jackett mathuelen. Ech hunn alles, wat ech brauch. Et ass awer owes nach ëmmer zimlech frësch an ech wëll net, dass de dech erkaals. Oh Mamm, sief dach net ëmmer sou ëmständlech! Wéi mengs du dat dann? Erhuel dech gutt, Huesi. A du dech och. Hoffentlech hues de ganz gutt Golfwieder. Jo, komm, ech begleeden iech bis eraus. Du wäers mer feelen. Oh, du mir och, mäin Hieschen. Äddi. Äddi, mäin Engel. Allo Chérie, wéi geet et menger hiräissender, attraktiver, lackeleger Nopesch? Wat seet däin Hormonspigel? Hues de dech schonn op e wëlle Weekend mat mir agestallt? Oh, keng Suergen, d'Eliane, dat ësst iergendwou de ganze Weekend Zalot, an d'Kätti, dat ass bei eng Frëndin. Mir hunn dat ganzt Haus fir eis alleng bis e Sonndeg den Owend. Oh, maach der do keng Gedanken, de Perkins wäert ech scho lass ginn. Jo, Komm duerch de Gaart, ech erwaarden dech a 5 Minutten. Jo, sécher. An dann huel der wann ech gelift dem Här Premierminister e schéine Bonjour vu mer mat. Jo, merci villmools. Perkins, Dann wier ech am Fong och elo souwäit an ech kéint fueren. Da sidd Dir jo eleng am Haus, firwat maacht Dir net einfach fräi? Eigentlech wollt ech Uerdnung schafen. Ech fannen et awer schonn zimlech uerdentlech hei, Perkins. Sir, Dir sidd den Ambassadeur, ech sinn de Butler. Eben. Firwat fuert Dir net einfach iwwer de Weekend op London? Firwat do ze maachen? Ech weess et net. Gitt an de Kino, an den Theater oder an de Musée. Hei an der National Art Gallery Do ass eng Ausstellung vum Rubens. Entschëllegt, mee fir plakege Fraleit mat fetten Hamen, fir net deen ordinären Ausdrock Äersch ze benotzen, a klenge Brëscht nozekucken, wéi se sech mat Friichte vollstoppen, zitt mech net wierklech un. Trotzdeem villmools Merci. Nondikass Perkins, verstitt Dir net, dass ech Iech am Fong dëse Weekend net wëll am Haus hunn? Dir sidd dach a Schottland fir Golf ze spillen. Déi aner, Perkins, déi aner solle mengen, ech wier a Schottland fir Golf ze spillen. Ah sou, ech verstinn. Also net. Also net wat? Dir sidd net a Schottland fir Golf ze spillen. Hien huet et erfaasst. Ass dat ee vun deene Momenter, wou Der mat menger absolutter Diskretioun rechne musst? Genee, genee dat, Perkins. An kee Wuert, Dir wësst schonn zu wiem. Selbstverständlech. Ech zéie mech einfach op meng Gemächer zréck mat e puer Sandwichen. Villmools Merci, Perkins. Sot, Perkins, hu mir nach Kaviar am Haus? Natierlech. Ma da preparéiert wann ech gelift e puer Glieser Kaviar an der Kichen. Ass dat alles? Nee, fëllt den Schampes-Kiwwel nach mat Äis An da stellt der e puer Fläsche Schampes kal. Deen deiere franséischen, deen der am Aarbechtszëmmer verstoppt? Jo, genau deen. Merci, Perkins. He can feel it in the air tonight. Harry! Harry! Harry? Gudden Owend, Madame. Wéi kann ech behëlleflech sinn? Ech sichen den Här Engel. Wien däerf ech mellen? Miss Murdoch vun niewendrun. Ech si ganz zoufälleg laanscht komm. Méi gäil wéi dem Jupp säin Iesel. Mister Engel, Äre Besuch ass do. Oh Marian, häerzlech wëllkomm! Dann hutt Dir de Perkins also scho kennegeléiert? Jo, mee du has dach gesot, du wéilts e lass ginn. Maach der keng Suergen, de Perkins preparéiert elo nach e puer Fläsche Schampes, déi e kal stellt, an dann ass hien och schonn op London, net iert, Perkins? Gewëss. Stippchen! Wat hunn ech dee Panorama do vermësst! Also ech fille mech net wuel, soulaang hien nach hei ronderëm geeschtert. Hie wäert geschwë fort sinn, maach der keng Gedanken. Du has mer dach versprach, dass mer de ganze Weekend fir eis ganz alleng hätten. Dat hu mir och. Déi zwou, also déi zwou an du an ech. Mir haten eis dach fir haut eppes ganz Besonnesches virgeholl. Du wëlls also wierklech. Hei ass däi Kostüm. Du muss en awer och undoen. Jo, natierlech. Ech kucke just nach, ob de Perkins fort ass an da kann et lassgoen. Ee Moment. D'Loft ass reng, mir kënne lassleeën. Jo, maach mol lues, ech gi mol nach séier hei eppes iwwer. Déi Zäit kanns du dech undoen an de Schampesalt opman an an 10 Minutte gesi mer eis erëm hei. Ech kann et kaum erwaarden. Schëtt de Champagne nach net eraus, Monsieur, dat kann Äert Déngschtmeedchen fir Iech maachen. Oh la la! Oh la la! T'ass gutt, Yves, komm eran, se sinn all fort. Dajee, da komm eran. Bass de och ganz sécher? Keng Angscht, Härzi, dëse Weekend gehéiert d'Haus eis ganz eleng. Hoffentlech. Ma ech sot der dach, mäi Papp, deen ass a Schottland Golf spillen a meng Mamm ass an iergend sou engem Hongerkur. Éierlech gesot ginn ech e bëssen nervös, wann ech un däi Papp denken. Firwat? Majo, ech si schliisslech nach ni engem Ambassadeur begéint. Du wäerts och haut kengem begéinen. Oh, nee, dee Perkins ass awer onméiglech. Ween ass Perkins? Dem Papp säi Butler. Ech war e bësse beonrouegt wéinst him an do hunn ech hien ageweit. An dat hei ass d'Resultat, Schampes! Du hues him vun eis erzielt? Net direkt, mee e schéngt mech awer verstanen ze hunn. Also sou lues verstinn ech, wat mäi Papp gemengt huet, wou e sot, dass e Butler Stil an d'Haus bréngt. Op ee wonnerbare Weekend! Et war wierklech eng haart Woch um Büro. Ech freeë mech elo e bëssen ze raschten. Nix da raschten. Mee dat kanns der net virstellen. Op eemol wëllen d'Leit all gläichzäiteg an d'Vakanz fueren. Et muss dach immens sinn, Agent an engem Reesbüro ze sinn. Kann ee bëlleg Vakanze maachen. Jo, an un d'Aarbecht an dee ganze Stress, dorunner denkt natierlech keen. Du hues Recht, looss mer net un d'Aarbecht denken, mee un eise wëllen erotesche Weekend. Op eis! Sou, an elo schiels du dech mol aus deem schreckleche Kommiounskostüm do an da gi mer kucken, ob et eppes z'iesse gëtt. Moment! Dajee, Schlupp, dovunner kréie mer herno nach genuch. Dee Schampes ass wonnerbar. Du wëlls sécher och nach e Glas? Oh, firwat net? Also dee Perkins ass e richtege Spëtzbouf. E puer Undeitunge gemaach a scho stellt de Schampes kal a setzt Kaviar prett. E bëssen ongewéinlech fir en englesche Butler. Ech hat em gesot, dass ech ënner Ëmstänn nach géing Besuch erwaarden. En huet mech och net ganz erfreet gekuckt, mee e sot, Dir kënnt mat menger absoluter Diskretioun rechnen, Miss. Jo, mä franséische Schampes, russesche Kaviar, ass dat net e bëssen dekadent? Drénk dee Schampes, da gehéiers de mir. Oh, du muss wëssen, ech si kee Mann fir eng Nuecht. Oh, wéi schued! Mee du kanns mech awer gären iwwerreegen. Wann s de dech richteg ulees. Meng Mamm huet gesot, d'Frae wëllen ëmmer nëmmen dat eent. Eng gescheit Fra. Wa mer grad vu Mamme schwätzen, wou ass deng, has de gesot? Wäit fort, du brauchs der wéinst hir keng Suergen ze man. Wann ech mer Suerge man, dann éischter wéinst dengem Papp. Mäi Papp ass eppes wéi en Teddybier mat altertümleche Moralvirstellungen. Wann hie vun eis an dësem Weekend giff gewuer ginn, da géif en dech erschéissen a mech an d'Klouschter stiechen. Du iwwerdreifs. Awer nëmmen e bëssen. Allez komm, mär ginn deng Saache raumen an da gi mer eppes an d'Kiche kachen. Perkins, Ech hat gemengt, Dir wiert scho fort. Et louch op der Hand, Sir. Perkins, Kuckt emol. Léiwer net. Wat, Perkins? Kucken, Sir. Also, Perkins, dat, dat wat ech Iech am Fong soe wollt. Géif et Iech eventuell hëllefen, wann ech Iech soen, dass Der mat menger absoluter Diskretioun rechne kënnt? Dat géif mer hëllefen, nawell. An natierlech kee Wuert zu Dir wësst scho wiem. Merci, Perkins, merci. Dat gleeft mir souwisou kee Mënsch. Komm, du wäerts gesinn, dat mécht mega Spaass, wa mer zesumme kachen. Kätti, wat méchs du dann hei? Ech hunn mer anescht iwwerluet, ech bleiwen hei. A mat wiem hues du an denger Kummer geschwat? Bass du net a Schottland? Nee, weess de, d'Meteo, déi war net gutt an dunn. Catherine, du hues net op meng Fro geäntwert. Wéi eng Fro? Mat wiem dass du an denger Kummer geschwat hues. Ech? Geschwat? A menger Kummer? Jo. Ah jo, dat war mam Yvette, mat menger Frëndin, dem Yvette. Deng Frëndin? Du hues eng Frëndin hei? Kanns de mir déi virstellen? Nee. Wisou? Kuck dech dach emol un! Ah jo. Oh la la! Papa, ween ass dat do? Oh la la! Dat do, ma dat do, dat ass eist, eist, eist neit Dingschtmeedchen. Dingschtmeedchen? An hie wollt der sech op London fueren. A wann Der erlaabt, nach eemol, hë? Perkins, Dir selwer hutt gesot, Dir géift déi Plaz bei eis nëmmen unhuelen, wa mer nach géifen en Dingschtmeedchen astellen. Voilà, et ass gemaach. Wann ech gelift, huelt et mat an d'Kichen a weist hir alles. Sir, wann Der erlaabt, géift Dir hir net léiwer alles weisen? Perkins! Gewëss, Sir. Hei geet et eran, Miss. Huelt de Plateau, wann ech gelift, mat. Ech soen Iech Merci. Sou, Maisschen, da ginn ech mech elo anescht undoen an da kanns de mir deng Frëndin virstellen, net du? Schnell, do dat hei un, mäi Papp ass do! Ech denken net drun! Mä hie gemaach schonn! Dat ass ze lächerlech! Dat ass just bis ech weess Joer vun hei fortkomm! Ënner kengen Ëmstänn dinn ech dat doten un! Ausserdeem ass et e vill ze vill kleng, ech passe jo guer net do dran! Maach elo keng Fisematenten an dat heiten dees do un! Oh nee! Mäin Numm ass Bock, Josy Bock. Ech si vum SREL a fir d'Sécherheet vun der Ambassade zoustänneg. Eis gouf eng Terrormenace gemellt an dofir trëtt mat Effet immédiat de Plan Frisbee a Kraaft. De Plan Frisbee? De Plan Frisbee. D'Ambassade gouf evakuéiert. Clear. Clear. Bis op Weideres gëtt dëst Haus hei provisoresch fir eng kuerz Zäit als Ambassade genotzt. Dat heiten ass d'Joffer Françoise Becker, dem Ambassadeur seng Sekretärin. Enchantéiert. Kann ech Iech eventuell behëlleflech sinn? Oh, dat wier ganz léif. Villmools Merci. Waart, dee Misär hu mer séier geraumt. Joffer Becker, maacht eis sou séier wéi méiglech kommunikatiounsfäeg. Stiech de Stecker vum Telefon an. Wat genee ass eigentlech dee Plang Frisbee, wann ech froen däerf? Dëst Haus ass vun elo un hermetesch vun der Aussewelt ofgeschott. Ech hu meng Männer vun der Sûreté iwwerall um Terrain verdeelt, et kënnt keen eran oder eraus. Dee rouden Telefon, deen Dir do gesitt, dee fonctionnéiert mat engem verschlësselte Code an d'Joffer Becker wäert sech elo vergewësseren, datt mär eng Verbindung mat Lëtzebuerg hunn. Net Dir, d'Joffer Becker. Net Dir, d'wat? Setzt mech mam Sennenger Bierg a Verbindung. Natierlech, wann Dir dat wëllt. An ob ech dat wëll? Fein! Joffer Becker. Ah, ech soll deen Nummer uruffen, deen Dir mer ginn hutt. Aha, mir sinn endlech op hie gestouss. Also, ech mengen, hie mengt, Dir sollt Lëtzebuerg uruffen. Firwat seet en dat dann net direkt? Sou, elo zu Iech. Wee sidd Dir a wou ass den Ambassadeur? Mäin Numm ass Perkins, ech sinn de Butler an ech weess net, wou den Här Ambassadeur ass. Wahrscheinlech schwéngt e grad de Knëppel. E schwéngt grad de Knëppel? Ech wëll domadder soen, dass ech net weess, wéini de Mister Engel wäert zeréck sinn. Alles ënner Kontroll? Schéin. Da gitt sicht nach de Rescht Saache vun der Bürosariichtung. Ech këmmere mech an där Zäit ëm déi lénks Flank. Ëm wat? Ma ëm déi lénks Flank. De Goart. Du däerfs natierlech net ze vill schwätzen. Hie gleeft der nimools, dass ech e Meedchen sinn. Dat ass dach idiotesch! Ech stellen dech ganz séier mengem Papp fir an der Mameis ewech. Huel der iergendeppes ze drénken an ech paken alt deng Saachen. Oh, Dir musst dem Ketty seng Frëndin sinn, d'Yvette. Jo, bonjour, Monsieur Engel. Oh, salut, Schéinheet. Et freet mech, Iech kennenzeléieren. Oh, du gleefs et net, wéi ech mech freeën, dech kennenzeléieren. Oh, dat ass Ketty! An ech wollt elo grad goen. Oh, bleif dach nach e bësselchen. Du wäers dech wonneren, mech méi no kennenzeléieren. Oh, dir och, Monsieur Engel. Hallo? Moien! Ah, där muss Déngschtmeedche sinn? Nee. Jo, obwuel, dach, vläit. A wie sidd Dir? Ma ech sinn d'Françoise Becker, dem Här Engel seng Sekretärin. Seng Sekretärin? A wéi behaalt Där Är Figur, wann Där de ganzen Dag hannert dem Schreifdësch sëtzt? All Dag 10 Kilometer lafen, mee meeschtens sinn ech no 5 Kilometer schonn esou midd, dass ech mer den Taxi fir heem huelen. Ech verstinn. Tippe kënnt der awer, oder? Wat tippen? Buchstawen! Natierlech, déi meescht! Jo, wat maacht der elo hei? Ma wéinst enger verrécktener Terrormenace ass eise Büro heihinner verluecht ginn. Op engem Freidenowend? Et muss jo ee mat Lëtzebuerg an Kontakt bleiwen, an dëse Weekend sinn ech dat! Heescht dat, där wëllt dee ganze Weekend hei hocke bleiwen? Wahrscheinlech, also de Sprengkommando vum SREL, du sichs lo mol déi ganz Botschaft. Wéi, de SREL? 't sinn dach normalerweis déi, déi d'Bomme leeën. Wou ass den Harry? Dat weess ech net. Ma wann der schonn seng Sekretärin sidd, kënnt der em da vläicht eppes ausriichten? Gären. Ma da sot em, ech wär heem gaang. Ech hu meng Männer iwwerall postéiert, et ka keen den Terrain betrieden oder verloossen. Dir hutt jo alles am Grëff, Joffer Becker. Ech wëll net déi hallef Arméi bei mir am Gaart. Et deet mer leed, Här Engel, mee Der kennt d'Bestëmmunge wann de Plang Frisbee bis a Kraaft trëtt. Sou, elo muss ech Iech zwee loossen, ech muss mech nach ëm d'Grenze bekëmmeren. Ah, Här Engel, et wollt een Iech besichen. Wien? Dat weess ech net méi. War et e Mann oder eng Fra? Jo. Ongeféier? Ongeféier ëm hallwer 4. Mäi Gott a mäin Här, kee Riichter géif mech do verurteelen. 't ass alles ëmsoss. Et deet mer leed, Här Engel, mee dat maat mech ëmmer sou duercherneen. Oh, dat deet mir awer leed, meng Mod. Sot, hutt Der d'Joffer Murdoch gesinn? Ween? D'Marion, eist Dingschtmeedchen. Ah jo, ech soll Iech ausriichten, si ass heem gaangen. Oh nee, firwat hutt Der se dann net opgehalen? Op Iech kann een och guer net, hei net bis 3 zielen, oh mäi Gott, mäi. Hutt Der alles, wat Der braucht, Miss? Jo, merci. Geet et Iech gutt? Wahrscheinlech. Et schéngt mer awer net esou. Oh, ech misst mech scho längst un e gewinnt hunn. U wien? Un den Här Engel. Ah sou, ech verstinn. Also net, vu wat schwätze mer do? Hie mécht ëmmer esou Bemierkungen an ech maachen natierlech, wéi wann ech näischt géif héieren, mee ech weess, dass e mech fir blöd hält. Ech si mer sécher, dass e Iech do iert. Déi leschte Kéier sot en, ech soll eng Seance halen a versiche mat mengem Gehier a Kontakt ze trieden. Also dat war net fäin. Kommt einfach mat mir an d'Kichen, da man ech iech eng Tiesschen Téi. Oh merci, dat ass wierklech ganz léif vun iech. Oh mei, oh mei, oh mei. Oh natierlech. Awer propper an zwee Stécker. Oh, do hunn ech eppes. Wat? Meng Wonnerwaff. Är Wonnerwaff? Superkleber. Dir hutt ëmmer Superkleber dobäi? Natierlech, ech ginn ni ouni se aus dem Haus. Hei, weist mer dat do mol heihinner. Sou. Mee da passt der op, Dir schmiert d'Halschent dolaanscht a flatsch op meng Hand. Dat ass net gutt, Der däerft lo just näischt upaken. A wéi kréien ech dat hannerno nees ewech? Dat weess ech net, ech sinn ëmmer frou wann et drop bleift. Oh waart, weist mer mol Är Hänn. Merde. Wësst der wat, ech huelen Äech dat lo einfach kuerz of. Wat soll dat heeschen, en Déngschtmeedche sëtzt um Drot? Perkins! Miss. Är Hand! Ech weess. Géift der déi da wann ech glift do ewech huelen? Dat geet fir de Moment leider schlecht. Dir mengt meng Wonnerwaff? Genee, Är Wonnerwaff. Nee, haalt op, dat kiddelt. Ech probéieren dach just meng Hand lass ze kréien. Hei, loosst mech probéieren. Miss, kéint der är Jupe nees erofwackelen, wann ech glift? Dat heescht hei, ech däerf net heem? Et deet mir leed, et ass wann de Plang Frisbee a Kraaft ass. Een, zwee, dräi, een, zwee, dräi, een, zwee, dräi, een, zwee, dräi, een. Perkins! Sir. Wat maacht Dir mat menger Sekretärin? Ärer Sekretär? Menger Sekretärin, der Joffer Becker. Ah sou, ech hunn der Joffer Becker eng Danzstonn ginn. Soll ech mech wierklech trauen a froe firwat? Well si mir gehollef huet. Meng Sekretärin, d'Joffer Becker, huet Iech gehollef. Wéi der wësst, sinn ech réischt säit zwou Wochen hei am Dingscht an ech taaschte mech nach ëmmer sou duerch. A fir de Moment sinn ech mat menger Aarbecht hannendran. Hien taascht sech duerch an ass mat senger Aarbecht hannendran. Ech hu quasi all Hänn voll ze dinn. Blödsinn, Perkins! Maacht eis e puer Sandwichen, well et schéngt e laangen Owend ze ginn. Gewëss. Här Engel, et wär ganz gutt, wann Der d'Präsenz vun der Damm hei erkläre kéint. Dat ass mäin Dingschtmeedchen, d'Joffer Marion Murdoch. A firwat kënnt dat Dingschtmeedchen hei iwwer den Drot eran? Ech hu probéiert auszebriechen, du Päifekapp! Harry, mengs du net, et wär mol wieder Zäit, dass mer. Gitt hei eran an d'Kummer an dann deckt der d'Better alt op. Ech kommen direkt. Ass soss nach een hei am Haus? Jo, meng Duechter an eng Frëndin vun hinnen, d'Yvette. A wou halen déi zwee sech op? Iergendwou a mengem Haus. A soss ass jo bestëmmt kee méi hei. Bestëmmt net. Embassy of Luxembourg, Office of Ambassador Harry Engel, Jo, tiptop. Villmools Merci. Si hunn den Uschloss iwwerpréift. Perkins, Dir klieft nach ëmmer u menger Sekretärin. Déi Wonnerwaff, Sir. Geet sech sandwichen. Gewëss. Sou, an ech ginn nach kucken, ob si eens gëtt. Wann der mech sicht, ech sinn a menger Kummer. Ass hie blesséiert? Ëmmer ech! Dir waart wuel e wéineg graff mam Null-Null Bock. Ech géif virschloen, dass mer en op d'Fotell leeën. E wäert geschwënn nees zou sech kommen. Mee Françoise, wat der Däiwel hues du hei verluer? Ma et ass eng Terrorattack gemellt ginn. Eng wat? Oh Gott, wann ech wéisst wou Niv ass! Wien? Meng Frëndin, d'Yvette! Ech hu si virdrun am Gaart gesinn. Merci, Perkins. Déi lescht Woch ware bal eng hallef Stonn vu sech. Wat war dann d'lescht Woch passéiert? Ech hat e mam Fax getraff. Esou. Verstitt mech elo ëm Gottes Wëllen net falsch, awer ech denken et wier opportun, wann Der Är Jupe gingt ausdoen. A wat soll ech amplaz undinn? Dat weess ech net, mee mir kënne jo net éiweg esou ënnerneep peche bleiwen. An dobäi hunn ech mech grad dru gewinnt. An Dir hutt natierlech Ären Job an ech krut den Optrag, Sandwichen ze maachen. Hutt Der dat schonn eng Kéier probéiert mat enger Hand hinzekréien? Als éischt sicht Dir mer eng nei Jupe. Ech wäert d'Miss Catherine froen, wa se erëm ass. Abee, gutt. Dir kënnt mat menger absoluter Diskretioun rechnen, Här Gibbs. Et ass net dat, wat Der denkt, Miss. Oh, u wat denken ech da, Perkins? Dat do geet ze wäit. Wier der sou gentil an dir gifft mer eng Jupe léinen? Huet dir gär eng Jupe geléint? Also wann ech engem erzielen wat hei sou alles geschitt, ma dat gleeft mär kee Mënsch. Hei geschitt dach näischt. Ah nee? Hues du mech scho bekuckt? An hatt do? An heen do? A vun dengem Papp scho guer net ze schwätzen. Reeg dech dach net sou op. Ma ech reege mech iwwerhaapt net op. Ech gi mech elo anescht undinn an da maache mir eis fort vun hei. Hatt wäert sech geschwënn nees berouegt hunn. Ech bréngen iech dann eng Jupe, Perkins. Merci. Fir iech wier et wahrscheinlech méi wesentlech méi agreabel, fir am Aarbechtszëmmer ze waarden. Jo, dat wäert ech och maachen. Miss Catherine, ech sinn an der Kichen. An derbei. Oh mäi Kapp. Oh, d'Terroristen, se sinn hei! Wann ech gleeft. Se gräifen eis un. Ech brauch Verstäerkung. Maach awer virun! Dot dech einfach un an da gi mer! An hal op mech sou ëmzegranzen! Mat der je. Ma jo, dat gëtt et dach einfach net! Perkins, kënnt der mer wann ech giff hëllefen? Meng Tirett klemmt. Selbstverständlech, Miss. Ënnerweis emol hei. Meng Groussmamm huet ëmmer gesot, First unzip it, then zip it. Naja, also, se, se klemmt nëmmen uerdentlech. Eent, zwee, dräi! Oh mäi Gott! Miss Catherine! Perkins? Meng Krawatt ass an ärer Tirett ageklaakt an ech kréien net gutt Loft. Ma mei, ech probéieren emol lass. Domadder man et net wierklech besser. Yves, komm eis falsch giff hëllefen! Wat ass dann? Ma ma virun, hien erstéckt mer! Wat, meng Box? Ween interesséiert deng Box? Ma virun! Wat ass da lo? Ech erstécken! Moment! Hallo? Hey, hallo Maggie! An, wat seet de Glenn? Nee, Maggie, et ass net wouer! Maggie, seriö elo? Ech kann et net gleewen! Jo, a weider? Lauschter, ech ruffen dech zeréck. Jo, ech si virbäi an hanne widder. Hänkt erëm alles u mär. Allez, ciao! Miss, Jo? hutt der eng Schéier? Ah jo, hei am Tirang. Oh nee! Miss Catherine, Jo? Wier der sou gentil, Äre Rack an d'Lut ze hiewen? Jo. Wat maacht Dir do? Wat maacht Dir do? Ma wat wäert ech wuel maachen? Ma hal dach stall! Hal dach stall, du bass gutt! Dech operéiert e jo net! Passt mer wann-ch-giff gutt op, Perkins! Brems! Brems! Nee! Brems! Perkins, Dir fänkt un, sou lues a lues mir onheemlech ze ginn. Sir, ech hu mech verfaangen. Ech géif och soen, dat dote wier eng zimlech verfänglech Situatioun. Ketty, kanns du mir e bëssen erklären, ëm wat et hei geet? Do gëtt et näischt ze erklären. Do gëtt et näischt ze erklären. De Perkins fummelt de Guckuck weess wou mat sengen Hänn ronderëm a mat sengem Gesiicht, sengem Kapp hänkt en tëschent dengen, dengen. Nennen. Ech hunn der scho gesot, du solls se net esou nennen. Ja, wéi dann? Wat vill méi wichteg ass a wat mech interesséiert, wéi ass hien iwwerhaapt dohi komm? Seng Krawatt huet sech an der Tirett vum Wien ass hien? Dem Perkins säi Brudder. A wéi heescht en? Marc. Toni. Marc Toni. Marc Toni. Marc Toni. Marc Toni, dem Perkins säi Brudder. Dem Perkins säi Brudder. Marc Toni Perkins, wat maacht Dir op mengem Canapé lit? Jonke Mënsch, ech waarden op eng Erklärung. Dir musst dach zouginn, dass et net grad normal ass, dass en Typ hei mat zerrappenem Boxekueder virun der Kummerdier vu menger Duechter läit. Jo, dat. Also, dat war. Perkins, halt de Mond! Dat ass ganz harmlos. Dat. Ech waarden. Ei Kätti, so du em et. Ech? Also du wëlls bestëmmt gär wëssen, firwat dass hien mat enger futtisser Box hei steet? Genee dat wëll ech wëssen. Matten. Matten. Risematten. Risematten. Se sinn erbäigeflu komm, hu seng Box zerfriess an du ass en hei bei säi Brudder komm, fir sech eng nei Box ze léinen. Kéint wann ech géif een eppes ënnerhuelen. Mir geet et net gutt. Harry, maach eppes, hie leeft blo un. Ah nee, Moment. Villmools Merci, Sir. An elo zu mengem Brudder. Wier et net méi gescheit, dir géift deem mol eng ganz Box siche goen? Eng super Iddi! Kommt, dir Perkins, mär ginn ärem Brudder eng nei Box sichen a bei Geleeënheet kënne mer matenee schwätzen. Dat hei ass jo dat rengste Geckenhaus. Komm, ech schëdden dir mol eppes eraus fir ze drénken. Ech froe mech, firwat ech dat heiten iwwerhaapt nach unhunn. Den ursprüngleche Plang war dach, dass du mer et erëm géings ausdoen. Dat hätt ech jo och gäre gemaach, mee dat ass am Moment schwéier méiglech. Weess de, deen Terroralarm op der Ambassade, dee bréngt eben de Plang Frisbee mat sech, an esou laang dierf keen hei déi Propriétéit verloossen. Ass dat de Grond, firwat dee Schimpans mech net wëll heem goe loossen? Genee. A wéi laang gedenkt en eis nach hei festzehalen? Dat hänkt eben dervun of, wéi laang dass d'Ambassade nach do an deem Alarmzoustand ass. Michèle, Wa mer Pech hunn, da musse mer de ganze Weekend hei bleiwen. Dat wier nawell méiglech. Also an deem Fall sollte mer mat deem Spillchen hei awer ophalen. Oh nee. Firwat net? Ma well ech éischtens net wëll, dass iergendeen erausfënnt, ween s du wierklech bass. A wa mir jo déi ganz Nuecht mussen hei bleiwen, Da kéinte mir jo och den original Plang ëmsetzen. Mee et sinn awer esou vill Leit hei. Maach der keng Gedanken, déi ginn iergendwann eng Kéier midd an da ginn se an d'Bett. Dann, dann hu mir d'Haus fir eis eleng. Jo, ganz eleng, mat enger ganzer Häerd Sûreté. Oh, do ginn ech schonn eens. Ech wäert schonn dee Josy Dëlpes do aus dem Haus kréien. Mee weess de, säit ech leschte Kéier bal erwëscht gi war, sinn elo e bësselchen nervös. Ech hat dech do awer ganz clever erausgeboxt. Ech wëll awer net am Flagranti erwëscht ginn. 't ass keen do fir eis z'erwëschen. Allez hop a lass op déi al. Oh la la! Oh la la! Joffer Becker, d'Situatioun huet sech dramatesch zougespëtzt. Mailt direkt un de SREL. Un de SREL, Senningerbierg, Lëtzebuerg. Brauchen dringend Informatiounen iwwert eng Agentin, Decknumm Marianne, déi d'lescht Woch an d'Ambassade ageschmuggelt ginn ass. Ech huelen un, datt déi virdrun erwähnte Marianne probéiert, den Ambassadeur ze verféieren. Se verféiert en effektiv. De britesche Geheimdingscht soll sech dringend mat mär a Verbindung setzen. Hei, d'Codewuert ass Marterpfahl. Mail un de Srel. Ma dir gitt schonn eens. Ech muss mer eng Stopp siche fir de Feind auszespionéieren. Et deet mer leed, Miss Catherine, awer tëschent Diskretioun a fauschtdécke Ligen ass nawell en Ënnerscheed. Ech weess jo awer, dass näischt geschitt ass. Wéi konnt der nëmme behaapten, dass hien do mäi Brudder wier? Et ass mer leider näischt anescht agefall. Et deet mer leed. Oh, et deet mer leed, et deet mer leed. Mä léift Françoise, mir hu jo nach guer keng Sandwiche gemaach. Wier der sou gentil, fir mer eng Hand dobäi unzepaken? An Iech, jonken Här, soen ech nëmmen, dass Är Identitéit vu menger Diskretioun ofhänkt. Also bieden ech Iech ebenfalls diskret ze sinn an dem Här Ambassadeur aus dem Wee ze goen. Wourop Der Iech verloosse kënnt. Da kommt, mäi léif Françoise. Kätti, ech muss der eppes iwwer däi Papp erzielen. Mäi léif Françoise, hues de dat héieren? Wat? De Perkins an d'Françoise. Vergiess déi zwee elo, ech muss mat där iwwer däi Papp schwätzen. Mengs de, do stécht eppes derhannert? Jo, an op! Ma grad dowéinst wëll ech jo mat der schwätzen. Seng Hänn sinn ëmmer do, wou se net higehéieren. E stierzt sech stänneg op mech. Wéi, de Perkins stierzt sech stänneg op dech? Nee, ech mengen däi Papp. De Perkins stierzt sech stänneg op mäi Papp? Nee, däi Papp. Wat ass mat mengem Papp? Lauschter, däi Papp ass net dee Mann, fir deen s de en häls. Pass elo ganz gutt op, wat s de sees, Fissi. Vergiess et. Huel elo eis Saachen an da verschwann mer vun hei. Keen däerf d'Proprietéit vun der Ambassade verloosse bis gewëssen Nofuerschungen ofgeschloss sinn. Elo lauschter emol. Sëtzen! Et ginn do nach e puer Froen an dofir ass d'Präsenz vu jiddwerengem hei am Haus erfuerdert. Wou ass den Ambassadeur? Ah jo, richteg. Wien ass do? Bock, Josy Bock. A wat wëllt Dir dann? Mär brauchen Iech dringend fir eng Sécherheetskonferenz. Oh, meng Nerven! Ech kommen! Also, ech si geschwënn do. Joffer Becker, géingt Dir wannschlift bis erakommen? An Dir och, Mister Perkins? Huelt Iech wann ech Notizen, Joffer Becker. Ass dat da wierklech néideg? Jo. Da fänkt un, dass mer fäerdeg ginn. Wéi der alleguerte wësst, gouf der Ambassade eng Terrormenace gemellt. Mir wëssen nach net, ob sech déi Drohung géint Lëtzebuerg oder géint den Här Botschafter perséinlech riicht. Dofir hunn ech mer erlaabt, meng eege kleng Theorie z'entwéckelen. Ech sinn an der leschter Stonn dräimol hannerhälteg ugegraff ginn, an dofir sinn ech zur Konklusioun komm, dass den Attentäter sech ënnert falschem Numm hei ënnert eis befënnt. Dat ass doch net méiglech! Ausserdeem soll och Spionage am Spill sinn. Nee, wat Dir net sot! Ech erwaarden all Moment Informatioune vum SREL. Ausserdeem hunn ech de britesche Geheimdingscht ëm Hëllef gefrot. Dann iwwerpréife mer elo mol d'Personalien. Vläicht fänke mer mat Äech u, Monsieur. Mat mär? Jo. Hutt Där eng Carte d'identité dobei? Ech mengen net. Wësst Der, dat hei ass nämlech net meng Box. Ech. Moment. Führerschäin. Percival Porter Perkins. Hei, Här Bock, wann ech dierft. Ee Moment, Här Engel. Also et géing eis d'Aarbecht wesentlech méi einfach maachen, wa se mol endlech rezent Fotoen op déi Führerschäiner géinge maachen. Hei steet, der wäert 45 Joer al. Zimlech gutt erhalen, fannt der net? Allerdéngs. Da sot mer mol äre geneeë Gebuertsdatum. Mengt der net, dass der elo e bësse perséinlech gitt? Ma den fënneften, also de véierzéngten. Sidd der sécher? Jo. Wéi e Mount? September. Stëmmt. Mee hat der virdrun net gesot, der géingt Martoni heeschen? Mir nennen hien just all esou. Stellt iech emol vir, dir gifft Percival Porter Perkins heeschen. Wéilt dir dann net och léiwer ee méi modernen Numm? Jo, vläit. Awer firwat ausgerechent Martoni? Dir sidd also de Percival Porter Perkins? Da musst der dauernd drop erëmreiden. Här Bock, wann ech gelift, Ja, Här Engel? Mir sinn net vollstänneg. D'Yvette feelt. Tatsächlech, hatt ass verschwonnen. An hatt war ëmmer an der Géigend, wann ech agresséiert gi sinn. Ech mengen, ech hat et virdrun am Gaart gesinn. Vue que dass der jo lo fäerdeg sidd mam Martoni, da kann hien hatt jo siche goen. Ech fannen hatt bestëmmt. Ech wënschen iech vill Erfolleg! Ech mengen, där sidd iech net bewosst, wéi eescht dës Situatioun ass. Ech si speziell ausgebilt ginn a punkto Sécherheetsfroen. Menger Opmierksamkeet entgeet näischt. Meng Ae sinn iwwerall. Meng Ouere si wéi e Radar. Meng Sënner si geschäerft wéi déi vun engem wëllen Déier am Dschungel. Dir sidd eng Maschinn! Sollen der zwee probéieren, fir mech auszetricksen, da roden ech en, et direkt nees sinn ze loossen. Här Engel, ech géing gär e puer Froen un Äert Dingschtmeedchen hei riiten. Un d'Marion? Genee. Dat ass mäin Dingschtmeedchen, d'Marion. Ech verbierge mech fir si. Ech hunn de Verdacht, wéi wa si net déi Persoun ass, déi si virgëtt ze sinn. Lo geet et awer duer, Nonni Kastner emol! Ech ginn Iech den Uerder, mat deenen Topegkeeten do opzehalen. 't ass mäin Dingschtmeedchen. Schluss! Fäerdeg! Aus! Ech mengen, ech hunn d'Yvette an der Schlofkummer héieren. Yvette, bass du et? Just nach bësse Wimperntusch. Oh, oh Gott, du gesäis aus wéi e Panda! Iwwerlooss mär dat. Ech verbierge mech fir d'Yvette, hatt ass meng beschte Frëndin. Trotzdem bräicht ech eng Carte d'identité, Joffer Catherine. Sidd dach net topeg, Här Bock! Wéi kommt Der op d'Iddi, datt esou en. Onschëllegt, léift, séisst a charmant Meedche wéi d'Yvette eng gemenggeféierlech Terroristin ass! Abee gutt, ech wëll Iech herno awer alleguerten nach e puer Froe stellen. Här Engel, ech géing gär kuerz mat Iech alleng schwätzen. Mat mir? Jo. Dann kommt, mer ginn a mäi Büro eran. Gitt Dir alt an dann hëlleft der dem Perkins e bëssen an der Kichen. Aha, do hu mer dech jo! Perkins, kënnt Dir mer hëllefe kommen, wann ech gleeft? Et ass em schonn nees eppes geschitt. Wat huet Der dann dës Kéier mat em gemaach? Ech mat wierklech net express. Hie mengt bestëmmt erëm, 't wären Terroristen hei. Komm, mir leeën en einfach an der an d'Kummer. Richteg, einfach an d'Bett mat em. Dat huet wahrscheinlech lo net gehollef. Allez hop. Gottes Wëllen! Mat wat ginn déi um Senninger Bierg gefiddert? Oh, Yvette! Léif Françoise! Kommt einfach mat eis an d'Kichen a wann hëlleft dir eis Sandwichen ze maachen an wéinstens kënne mer dann op iech oppassen. Ah Marc Tony, hutt dir d'Yvette gesinn? Et ass elo just do erausgelaf. Yvette! Hätti! Wou waars de? Ech muss wierklech mat dir iwwer däi Papp schwätzen. Här Bock? Ech si schonn nees attackéiert gi, Joffer Catherine. Oh Gott, wësst der da ween et war? Ech si mer zimlech sécher, dass et dee Marc Toni do war. Wann ech deen erwëschen, briechen ech op d'Schanken all eenzel. Dir hutt en net zoufälleg gesinn? Nee, net a leschter Zäit. A wann ech deen an d'Fangere kréien, da quetschen ech d'Wourecht nëmmen esou aus em eraus. Wat mengt Dir, mat wiem heen et hei ze dinn huet? Ech beherrsche 27 Methode fir e Mënsch an d'Jenseits ze beförderen. Ah, do sidd Der jo! Wéi wäit sidd Der da mat Ärer Enquête? Hutt Ären verréckten Terrorist scho fonnt? Hutt Där zoufälleg de Marc Thony gesinn? Jo, en ass fir e puer Minutten zur Veranda rausgelaf. Ganz gutt, ech wäert hien ëmzingelen. Ketty, lauschter, däi Papp ass hannert mer hier. Hie versicht fir mech. Nujee, du weess schonn. Ech weess guer näischt. Hien ass sexbesiess. Mäi Papp! All Kéiers wann e mech gesäit, stierzt en sech op mech. Mäi Papp? Jo, däi Papp! Hien stierzt sech op dech? Jo, der Däiwel net nach! Oh, du spënns dach! Jo, wëll ech dat soen? Ma dee weess dach guer net méi, wéi dat geet! Maach mech fäerdeg! Dobausse lauert dee gäilen Hari op mech an zu allem Iwwerfloss wëll de Rambock hei mech och nach op 27 verschidde Manéieren ëmbréngen. Ech komm mer vir wéi deen eenzege Bam op der Hondswiss. Ah, Ketty, firwat gees du net deenen aneren an d'Kichen hëllefen? Ech komme mat! Nee, d'Ketty weess, wou alles steet. Komm, meng Meische, géi, géi hëllef hinnen. Här Ambassadeur, mengt Dir net, Dir wiert e bëssi ze al fir esou Spillecher? Oh, ech fille mech wéi 20, komm, ech fanne just keent, wat zu mir passt. Ah, wohier kommt Dir dann op, dass ech zu mir passen? Dat liit mech un dengem gäile Gang. dech endlech! Elo gëtt d'Wourecht aus dir eraus! Ma 't ass jo scho gutt, ech ergi mech! Ech wäert dech scho esou wäit kréien, dass du de Bak opdees a mer deng richteg Identitéit verréits! Nimools! Nimools wäert ech déi Fra verroden, déi ech gären hunn! Ech weess, wéi ee Mënschen zum Schwätze bréngt! Nimools! Emol net, wann der mech un de Marterpfahl gift fest. Wat? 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 Wat hutt Dir elo grad gesot? Ech hu gesot, emol net, wann der mech un de Marterpfahl fessele gingt. Also Dir. Wat? Ech? Dir sidd Agent? Jo schonn. Da muss ech mech entschëllegen, ech hat jo keng Anung. Entschëllegen? Firwat dann? Majo, elo weess ech, dass Dir en Agent sidd, dann ass dat eppes aneres. Ah sou? Selbstverständlech. Dir wëllt mech also elo net méi verhéieren? Kee Fall! Vun elo u schaffe mir Hand an Hand. Ech hu schonn de geneeë Fahrplang am Kapp. Elo musse mer just kucken, wéi mer si a flagranti erwëschen. Wee si? Ma de Botschafter a säin Dingschtmeedchen. Dir mengt? Jo, déi zwee stiechen ënnert enger Decken. Ma ech hat deen Androck och, dass déi zwee. Wéini sidd Dir ukomm? Géint hallwer 7. Da sidd Dir also schonn déi ganzen Zäit hannert him hier? Hannert weem? Ma hannert dem Botschafter. Eigentlech ass heen hannert mär hier. Ech verstinn. Esou? Ech net. A si ass natierlech verkleet. Wee si? Ma d'Dingschtmeedchen. En Dingschtmeedchen, wat sech als Dingschtmeedche verkleet? Si ass guer keen Dingschtmeedchen. Se kënnt aus dem Osten an huet sech als Dingschtmeedche getarnt. Weess de Botschafter, ween Dir sidd? Nee, nee. Gutt, mär sollten him fräi Hand loossen. Oh, da weess ech awer scho wou se wäert landen. A wann hien de Fanger am Hunnegdëppchen huet, da loosse mer d'Fal zouschnapen. Kéinte mer déi Fal net e bësselchen éischter zouschnape loossen? Op kee Fall. Ma Dir hutt gutt schwätzen, 't ass jo net Äert Hunnegdëppchen. Ech wäert Iech iwwer meng weider Schrëtt um Lafenden halen. Ganz berouegend. Sou, wa mir déi Saach elo richteg organiséieren, da gëtt dat nach e flotten Owend. Kënnt Dir mol erauskommen, wann ech gelift? Kënnt Dir och bis kommen? Perkins! Perkins! Sir? Also, wie feelt mir nach? Ah jo, natierlech de Bock. Huet iergendeen de Bock gesinn? Sir, wann Der erlaabt, ech hunn hee virdrun hannert enger vun eise Rousenhecke gesinn an en huet eppes geschwafelt vun engem, wéi sot en, Flankenugrëff bei Sonnenopgang! Mee kéint Dir da wann ech glift no him kucke goen an en heihinner biede, Perkins? Selbstverständlech. Merci. Sou, Dir Dammen, da musse mir elo hei klären, wee wou schléift. Ketty, du schléifs natierlech an denger Kummer, ech schlofen a menger. Da bleift also nach de Canapé lit hei an de Canapé dobannen a mengem Büro. D'Yvette geet bestëmmt gär an de Büro. Nee, d'Yvette schléift am beschten hei, dann ass et méi no bei mir. Dat ass him bestëmmt net onangenehm. Ganz am Géigendeel, Monsieur Engel, de Büro wier mir wesentlech léiwer. Monsieur Bock, Wat maacht der do nëmmen? Ech hu mech just ee Moment ausgerout. Ausgerechnet op mengem präisgekréinte Begonien. Ma merci! Sou, Bob, mir si grad am Gaang hei d'Schlofgeleeënheeten opzedeelen, wee wou schléift. Et gëtt zimlech enk heibannen. Op mech braucht der keng Rücksicht ze huelen, ech wäert déi ganz Nuet d'Wuecht halen. D'Wuecht halen? Wisou? Ech muss op d'Grenze vun der Proprietéit oppassen. Ah, dobaussen? Jo. Ah, ma gutt, ganz gutt. Dann gutt Nuecht, Bock. Sou. Perkins, wou ass Äre Brudder? Miss Catherine, wier Der sou gentil an Der géift Iech un der Diskussioun bedeelegen? De Perkins ka jo säi Brudder siche goen an dee ka jo dann d'Nuet bei him verbréngen. Eng gutt Iddi, Perkins. Gutt Nuecht, Miss Catherine. Nuecht, Nuecht, Perkins. Sou, dat gëtt jo zimlech iwwersiichtlech elo. Wou ware mer stoe bliwwen? Mir haten decidéiert, dass ech am Aarbechtszëmmer giff schlofen. Eleng! Dann huele mir dat heite Bett. Wat mengs du, Françoise? Jo, vu mir aus. Majo, dann, da ginn ech och an d'Bett. Nuecht! Ech ginn der d'Lut ausman. Harry! Här Engel! Monsieur! Papa! Et léisst mer elo! Wat der Däiwel hues du am Aarbechtszëmmer verluer? Jo, wat hues du am Aarbechtszëmmer verluer? Et ass guer näischt geschitt, keng Opreegung. Bass de sécher? Jo, also ech, ech si Schlofwandler an ech, ech si warscheinlech, jo, ganz bestëmmt geschlofwandelt. Déi Geschichten huet en och ëmmer der Mamm gezielt. A wou sinn da mäi Bett? Mee am Schlof! Ech gi schlofen. Sou, an déi nächst Kéier, wann een d'Hand am Hunnegdëppchen huet, da sidd Dir gefällegst do! Gutt Nuecht. Nuecht. Huel de Hand do wech! Ech muss op d'Toilette an ech hu mech wuel an der Däischtert un der Dier geiert. Papp, du hues eng Toilette an denger Kummer. Ah jo, 't ass wouer. Maach dech an d'Bett. Jo, Nuecht. Sou, wou ass Joffer Becker? Oh, dat weess ech net. Mee ech hunn d'Bett elo fir mech ganz eleng. Gutt, ganz gutt. Also, ech ginn op d'Toilette. Oh la la! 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 Josy Bock. Jo, dës Leitung ass sécher. Jo, jo, ganz gutt. A 5 Minutte wäert den Här Botschafter zur Verfügung stoen. Villmools Merci. Ma ech däerf dach awer bieden. Pardon, ech muss mech entschëllegen. Ass den Här Botschafter da hei? Jo. Kinnt ech wann ech giff mat em schwätzen? Ee Moment, wann ech gelift. Kann ech him eppes ausriichten? Ech misst scho perséinlech mat him schwätzen. Ok, ee Moment. Ja, wat ass dann? Här Engel, ech misst kuerz mat Iech schwätzen. Da schwätz, ech lauschteren. Ënner 4 Aen. Hie wëllt ënner 4 Ae mat mer schwätzen, da misst du. Hei ee Moment. Wat ass da lo? Här Engel, ech hunn de Verdacht, wéi wann dat Dingschtmeedchen net déi Persoun ass, déi si virgëtt ze sinn. Oh, fänkt Dir schonn erëm domadder un? Ech mengen, Dir verstitt net, wéi eescht dës Situatioun ass. Ech si fest dovun iwwerzeegt, datt si probéiert, Iech ze verféieren. Ma voll an d'Schwaarz getraff! Wann Dir net géift all 5 bis 10 Minutte Kaz a Maus spillen, da wier et der och scho laang gelongen. Eraus elei! Lëtzebuerg wäert a 5 Minutten uruffen. Wat, elo nach? Ambassade vu Lëtzebuerg zu London. Dir schwätzt mam Harry Engel, Ambassadeur selwer. Gudden Owend. Jo, d'Ambassade ass sécher. De Plang Frisbee ass also opgehuewen. Ech soen Iech villmools Merci. Jo, Iech och eng gutt Nuecht. De Plang Frisbee ass opgehuewen. Eraus elei! Gutt, ech wäert déi dobaussen all informéieren. Mee dem Merien muss ech jo awer elo net soen, dass de Plang Frisbee ausser Kraaft ass. Oh la la! Dir hutt bestëmmt eng Erklärung? Nee. Wann een heem kënnt an eng friem Fra krabbelt op aller Véieren duerch de Salon, ass dat eng Saach, wou een net esou einfach kläre kann. Wann Der wësst, wat ech domadder soe wëll. Dir wunnt hei, da sidd Dir bestëmmt d'Madame Engel? Jo. Ja, Dir kënnt Iech net virstellen, wéi frou ech sinn, Iech endlech ze gesinn. Fein. Kënnt Dir mir da vläit verroden, wien Dir sidd? Dir sidd dem Kätti seng Mamm, net iert? Jo. Also, da sinn ech d'Yvette. Majo, Yvette. Firwat hutt Där meng Perréck op? Perréck? Natierlech, ech giff se iwwerall erëmerkennen. D'Kätti an ech, mir wollten se ausprobéieren, wéi Meedcher dat halt sou maachen. Ech verstinn. Kéint ech se da zréckkréien? Perréck? Jo, d'Perréck! Dir hätt kee sollt se ausdoen. Allerdéngs. Ech weess awer net, ob d'Kätti domat averstanen ass. Ech wäert Iech dann hëllefen, dat erauszefannen. Catherine, komm eraus! Mamma, dat ass awer eng Iwwerraschung! An du hues d'Yvette scho kennegeléiert? Si hätt kee sollt d'Perréck ofdoen. Firwat? Kätti, ech si keen Idiot! Dajee, wat soll et och? Wannechgelift, bass de lo zefridden? Grad dat, wat ech mer geduet hunn. Kätti, wien ass dee jonke Mann? Ech duecht, du wiers de ganze Weekend fort. Ech si schockéiert. Ech ka mer net virstellen, wat däi Papp dozou soe wäert. Wahrscheinlech näischt. Kätti, däi Papp an ech, mir hu probéiert, dech anstänneg ze erzéien. A wat ass d'Resultat? Dee Moment, wou s du mengs, du häss d'Haus fir dech eleng, lueds du der e jonke Mann an. Oh Mamm, du wäerts jo elo e Faass opman. Si huet Recht, mir sollte goen. Ech gi meng Saache sichen. Dengem Papp brécht d'Häerz. Hallo, Mamm, Mir liewen am 21. Joerhonnert, du bass esou almoudesch! Komm Kätti, mir ginn. Mir kéinte jo elo probéieren alles ze erklären. Dat gleeft eis dach souwisou kee Mënsch. Gudden Owend, Joffer Becker. Wat ëm alles an der Welt maacht Där dann hei? Ma ech wollt grad kucke kommen, ob eppes z'iesse géif ginn. Dat ass ganz schéin. Mee firwat sidd Der iwwerhaapt hei? Ma ech si beim Percival. Percival? Perkins? Madame? Perkins, wëllt Dir domadder soen, Dir an d'Joffer Becker? Allerdings, Madame. Ech hat jo guer keng Ahnung. Mir hunn eis einfach aneneen verléift. Dat Haus ass voller Iwwerraschungen. Ech si just frou, dass ech net op London war. Jo, de Percival seet, mir wieren eng ideal Koppel. Dat ass gutt méiglech. Ech géif awer virschloen, dass Der an zu Janescht koppeléiert. Da komm, meng kleng Begoniebléi. Oh mäi Gott, Evian! Dir zwou verhëllef an kommen Drecksbazillen! Ma Huesi, reeg dech dach net op! Ma Huesi, reeg dech dach net op! Ech wäert dech jo geschwënn opreegen! Eraus an huel dës plakeg Kreatur mat eraus! Ma Maischen, ech kann der alles erklären! Ech wäert där lo alles erklären! Wann de Schwanz steet, steet och de Verstand! Degoutanten ale Lustmolch! Ma Maischen! Hues du schonn erëm eng aner Tussi? Schonn erëm eng aner Tussi? Wéivill hues du der dann? Hari Engel, ech kann dech net méi gesinn! Eraus an de Schwäistall, wou s de higehéiers! Maischen! Eraus, hunn ech gesot! Ech wëll deen verluere Fisemin an déi Nymphoman Klont hei net méi gesinn! Komm Harry, mär gi bei mech, hei gi mer net méi erwënscht! Oh la la! Mäi léiwe klenge Panda-Bier! Du mäi séisst Hunnegdëppchen, bass du se all lass ginn? Jo, wéi s de gesäis. Endlech hu mir eise gemeinsame Weekend! Oh, mäin allerléifste Chouchou! An du, meng Bëschveilchen! Endlech, mäi gäile Bouf! Oh, jo!